Rijch'ariy hermanoy, k'anqa qaparishanña. Ari hermanay, kay programanchej qallarikonqaña. Diosmanta Uyarikuna. Ama manchachikuychu. Diosllapi atinikuy. Kunan ñawirikusunchej kay Marcos Evangelio libromanta tawa kaj t'aqanpi 35 chijllayninmanta hasta 41 chijllayninkama. Chay p'unchay ch'isiyaykushajtinña, Jesús paykunaman nerqa: Jaku rinachej qocha chimpaman, nispa. Runasta saqespa, Jesusta pusarqanku, mayqen botepichus kasharqa, chaypitaj waj botespis kallarqataj. Chantá manchay sinch'i wayra oqharikorqa, yakupis qhollchoqeyaspa boteman junt'aykusharqa. Chayrayku boteqa chinkaykusharqaña. Botepitaj qhepanejpi Jesús puñusharqa, umanta sawnanpi atiykukuspa. Chantá yachachisqasnin payta rijch'arichispa, nerqanku: Yachachej Señor, manachu noqaykumanta dakunki? Yakuman chinkaykushanchejña, nispa. Jesustaj jatarimuytawan, wayrata k'amerqa, qochatapis nerqa: Ch'in kay, sayay, nispa. Wayrataj thañerqa, may ch'intaj karqa. Paykunamantaj nerqa: Imaraykutaj kay jinatapuni manchachikunkichejri? Manachu creenkichej? nispa. Paykunatajrí manchariywan t'ukuspa ninakorqanku: Pitaj kay runari? Wayrapis qochapis payta kasunku, nispa. Allin p'unchay qankunawan kachun, hermanos, wawqe masis, hermanas. Ujtawanpis tinkunarikullanchikñataq ari Tata Diospaq qillqanmanta yacharikunanchikpaq. Hermano Benigno, qanrí imayna kashanki? Sumaj p'unchay, hermana Inocencia. Kikillantataj napaykuykichej tukuy wawqemasisniy, panasniy, imaynalla walejllachu kashankichej, ñapis qankunawan ujtawan kay p'unchay tinkurikushallanchejñataj ari Tata Diospaj munayninman jina. Hermano, hermana, ichá qan onqosqa kashanki, chayri problemapi kashanki, mana lluqsiy atishankichu. Jesuspaj yachachisqasnin problemapi kasharqanku yaku patapi. Ajinachu kashanki problemawan, hermanoy, hermana? Kallpachakuy. Arí, wawqey, panay, ichapis chaypi Jesuspaj kamachisqasnenqa manchay dudaspa kasharqanku, kunan ichapis yakuman chinkaykusunchejchá nispa manchay mancharikusharqanku, pero paykunawan kasharqari Señorninchej Jesusqa. Discipulosqa mana Jesuspi confiakusharqankuchu. Yachasharqanku paywan kasqanta, pero paykuna mana Jesusman atinikusharqankuchu. Imaraykuchus paykunaqa paykuna jina kasqallanta piensasharqanku. Mana paykuna Diosman confiakurqankuchu con todo corazón salvajninku ladonpi kasqanta. Hermanoy, hermanay, ichapis qanqa problemawan may ñit'isqa, llakisqa, kay watakuna imaynataj kanqa nispa nishanki. Ama manchachikuychu, hermano, hermana. Tata Diospi atienekuy, paypi tukuy sonqoykimanta confiay payman. Payqa noqanchejwan kashan. Ajinata kay Tata Diospa palabranpi niwanchej kay Isaías libropi 41 t'aqapi 10 kaj chijllayninpi. Chayrayku qanqa ama manchachikuychu, imaraykuchus noqaqa qanwanpuni kashani. Ama sonqoyki ch'inaqakuchunchu, imaraykuchus noqaqa Diosniyki kani, noqa kallpachallasqayki, yanapasqaykitaj, justiciata ruwaj paña makiywan sayachillasqaykipuni. Ajinata niwanchej Tata Diospa palabranqa. Chayrayku, hermanosniy, kay wata tukukuchun, jamuj wata kachun. Tata Diosman atinikuna, hermanosniy. Tata Diospi confianzaqa astawanqa mana maypi kanchu. Janaj pachapi tiyakoj Dios Tatay, qanman chimpayakamuyku, ichapis kay wataqa llakisqa, waqaspa, problemapi, imaynatachus kay discipulosqa may mancharisqa kasharqanku botepi, ajina kasharqayku noqaykoqa kay p'unchaykunaspeqa. Mana allinta ruwasqaykumanta qhespichiwayku, Dios Tatay. Señor, qanpaj palabraykipeqa niwayku, ama llakikuychischu, qanwan kashani noqaqa, nispa. Chaymanta noqa mayta kusikuni, yanapawayku Dios Tatay, ama sayk'uta saqewaykuchu, y nitaj qanmanta qonqakojta. Kallpachallawaykupuni. Señor Jesuspa sutinpi. Ajina kachun. Hermana Inocencia, imajtin mana yupaycharisumash Tata Diosta kay takiykunawan? Yupaycharina, hermana Inocencia. Yupaycharina, hermano Benigno. Bendicionesninmanta yuyarispa Diospa k'acha kayninpi kawsay. Bendicionesninmanta yuyarispa Diospa k'acha kayninpi kawsay. Bendicionesninmanta yuyarispa Diospa k'acha kayninpi kawsay. Hermano, llakiypichu qan kashanki, chayri iskayrayasqachu kashanki, Diosninchejmanta jap'ikuy. Hermano, llakiypichu qan kashanki, chayri iskayrayasqachu kashanki, Diosninchejmanta jap'ikuy. Hermano, llakiypichu qan kashanki, chayri iskayrayasqachu kashanki, Diosninchejmanta jap'ikuy. Bendicionesninmanta yuyarispa Diospa k'acha kayninpi kawsay. Bendicionesninmanta yuyarispa Diospa k'acha kayninpi kawsay. Hermano, llakiypichu qan kashanki, chayri iskayrayasqachu kashanki, Diosninchejmanta jap'ikuy. Hermano, llakiypichu qan kashanki, chayri iskayrayasqachu kashanki, Diosninchejmanta jap'ikuy. Hermano, Diosninchejmanta jap'ikuy. Llakiypi kajkuna, iskayrayaypi kajkuna, Diosninchejmanta jap'ikunachej.